Bawipa thawhṭhannak a tlang thiang ah amah thangṭhat dingah le zumtu vialte he hawikomhnak caan hmang dingin a rami Pathian fanu fapa nan dihlak hmunkhat te ah Bawipa bia kan i hrawm ding kan i hrawm khawhnak ding caah thimmi cathiang hmunkhat ka rel lai. Samuel ukkhatnak dal 17. Samuel ukkhatnak dal 17 caang 40 le caang nganak. Samuel ukkhatnak dal 17 caang 45. Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu aa thawh i, Nang nih cun vainam le fei le fei nganpi he na ka thawhhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian, na zomhtaihmi min khan kan thawhhnawh. Na zomhtaihmi min khan kan thawhhnawh. Kan relmi Cathiang kan lungthin kan nunnak ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Jehovah thangṭhat tuah u, a min cu zungzal lawr u. Vawlei nih vansang in awdawh he a thangṭhat. Jehovah thangṭhat tuah u, a min cu zungzal lawr u. Vawlei nih. HBA Bible Conference a donghnak lei zarhpi zing pumhnak ah a rak chuak khomi HBA ram chung ummi Khrihfabu vialte chungin a rak ra khomi Khrihfa upa hruaitu hna siseh, cun zumtu vialte le nithaizing hika hmun a rak chuak khomi nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei ti langhter hmasa ka duh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thaizing ah kan Lairam uktu Pyine Suya vuanci thok in kan vuanci hna, innchungkhar hna kan sinah caan an hmang. Pathian thangṭhatnak ah caan hmannak ah an kan telpi khawh caah keimah pumpak in lawmhnak tampi ka nei ti kha chimta hmasa ka duh fawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in HBA Bible Conference ah khin a luan ciami kum 17 lio ah khan voikhat nan ka sawm bal i nizan ti ni zong ka chim pah lengmang bantuk khan Hakha Thantlang holh ka ti kei cu Hakha Thantlang holh ka ti peng. Hakha holh ka ti zongah a si lem lo, a sik deuh lo, a duh paoh aa cawh, a aw kha a duh ah a phei, a duh ah a tung, a duh ning paoh a kal tikah Hakha Thantlang holh ti khan ka ti tawn. Lai holh tein cawnpiaknak le phungchimnak hi cu lio ah 1990 kum khua HBA Bible Conference nan ka sawm caan ah khin a voi khatnak ka thawknak si. Kaa zuam sek len. Nan keimah duhmi cu ka rak chim ko. Le tutan hi cu kum 17 a rau hnu a si. A holh lei cu cutipi ka va ṭhanchonak zong a um lem lo nain ka ral cu ṭha deuh ngaingai cang. Tuante zong ka chim cang. Ka siherh dah duh hlah u. Chim awk ka hngalh komi ah a um ahcun, chim awk ka hngalh ko ahcun ka duhmi kha ka duh ning tein ka chim khawh ko lai. Zeihmanh ka si na si herh hlah u ti kha ka chim fawn. Le voi hnihnak tutan kum 17 hnu i kar i tel ṭhan kho tikah HBA hruaitu upa hna, hruaitu hna cungah lawmhnak tampi ka nei. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bible Conference inntek dirhmun in ṭuanvo lak i a kan zohkhenhtu le hmunhma a kan petu HPC, HPC cung zongah lawmhnak tampi pumpak in ka nei ti kha chim ka duh fawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Chin Baptist Convention nih Ita in siseh, E&M department lei siseh, cun Officers Council kan timi OC zongah siseh, kan tuak tikah kan missionary hna luphumnak hmun le hma, Laitlang ah Pathian thawngṭha thluachuah kan hmuhnak hmun le hma, Khrihfabu zong a simi, association zong a simi, HBA hrimhrim ah hin 2017 i missionary conference hi tuah kho usilaw tiah saduhthah kan nei i cu kan saduhthah cu kanmah department in OC in kan ceihmi kha HBA sinah kan in nawl hna, kan in hal hna tikah HBA EC zong nih tluang te le lunglawm thanuam tein nan kan cohlan ti kan theih tikah ca in cun nan chuah rih lo nain hika kan um ve tikah thawngpang kan theih tikah kan i lawm ngaingai. CBC dirhmun zong in, CBC aiawh zong in HBA cungah siseh, cun hika HBC Khrihfabu ah tuah ding kan ti tikah HBC Khrihfabu hna, upa hna, hruaitu saya hna zong nih a tuak bik le a ṭha bik in nan kan khanpi te lai, khua nan khan khanpi te ko lai ti hi ruahchannak kan nei i nan cungah kan i lawm cia, lawmhnak tampi kan nei. Pathian tuni lam kan hruai sehlaw a caan a phak tikah lawng le rem tein hika hmun ah Chin Baptist Convention i kan tuanbia ah mission kan ṭuanmi kum 30 kum 40 kan tuanbia ah missionary conference tuah kho uselaw ti kan i tinhmi cu Bawipa nih lam kan hruai selaw Khrihfabu nih nan thlacamnak, nan thazaang, nan lungthin, nan chawva, nan inn lo nan hmunhma tiang caan nan kan pek lai i khua nan kan khanmi te lai ti kha ruahchannak kan nei. Nan ceih ciami nan biachiahmi nan biakhiahmi cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha CBC aiawh zong in chim ta ka duh fawn. Lunglawmhnak bia cu tampi ka chim len zongah cu vial si lai i chim len zongah lunglawmhnak ṭhiamṭhiam si lai i cutiang sisehlaw kan cathiang kan relmi tutan cawnpiaknak i keimah biatlang ka tarmi zong kha nihin Laimi Khrihfa caah thumthlak hmuh ning kan ti tikah nihin Laimi Khrihfa nih Zoh ṭhan usih, ruat ṭhan usih. Pathian nih kan kalpi ning, Khrihfabu a kan ser ning, nihin ah zeitindah kan kal lai i hmailei ah zeitindah kan kal lai ti hi thlacam bu tein Pathian sinah hal bu tein Khrihfabu nih khuakhan usih ti saduhthah a si bantukin cu saduhthah he a kalṭi dingmi Cathiang Ka relmi kha cucu thimnak, thim hnawhchannak zong a si ve. Kan relmi Cathiang hi cu Laimi Khrihfa nih kan baihatmi si ko. David le Goliath an i dohnak kha si. Kan hmet tein kan thei. Bible a rel bal theng lomi zong nih kan thei. Bible a rel zungzalmi zong nih kan thei. A rel pengmi nih a bung caang in kan thei i a dal zeizat a caang zeizat ti khin kan thei i a rel lem lomi nih a konglam in kan thei i kan zapi nih kan theihmi si. David le Goliath an i dohnak kong si. Tuzing belte hi David le Goliath kong hi ka chim ko lai nain tlawm deuh chim ning law. Asinain tuzing ah hin David le Saul kong hi zeimawzet chim ṭhan ning law ruat ṭhan usih, thazaang la usih, hmunkhat te ah i hrawm cio usih ti hi sawm kan duhmi hna si. A si ah zei ruangah David le Goliath an i dohnak kong ah zei ruangah Saul le David le, David le Saul kong hi ceih kan duh hnga ti hal phu te zong a si ve. Le hika zawn te i cuti kan ceih duhnak a ruang tampi lakah vun chal hmasa dingin ka duhmi pakhat cu hi chan ah hin ram pakhat le pakhat an i doh tikah miphun pakhat le pakhat an i doh tikah a miphun ning tein an i doh an i doh zat um. Asilole ram pakhat le pakhat an i doh tikah an ralkap veve an ralkap bu veve in an i doh caan a um. Nan a caan caan ah zeimaw chel ah ral an i doh tikah an dihlak ral do si loin ralbawi lu bik asilole a ṭhawng bikmi pakhat veve an i thim i cu pahnih an i do i a sungmi kha sungh a teimi nih uk ti i cuti raldoh hman chan le hmun le hma a rak si ve. Le hika zawn ah cun Filistin mi hna nih Israel mi hna an zuamcawh hna. Rak chuak u ti Goliath timi pa nih atu le tu a chuah hnawh hna. Le cuti a si lio ah Filistin ralkap a simi, Filistin miphun aiawhmi, Filistin ralbawi a simi a ṭhawng bikmi pa Goliath kha a rak chuak i raldoh ding ti tikah Israel miphun lakin Israel siangpahrang a chuak ti lo. Israel ralbawi a chuak ti lo. Hodah chuak ti ahcun David kha rak chuak. Zei ruangah miphun le pakhat le pakhat an i doh tikah ram pakhat le pakhat an i doh tikah an ralbawi vialte lak i a ṭhawng bikmi pa chuah cio a si lio ah zei ruangah Israel miphun hna Israel ralkap hna an ralbawi pa a chuak lo, an siangpahrang pa a chuak lo, hodah chuak? David tu kha rak chuak. Zei ruangah hi thil a cang timi chim kan duh pah caah David le Saul kong tuzing cu tam deuh ceih chim rel ka duhmi si ti kha langhter ka duh fawn. A taktak ti ahcun Israel zuamcawhtu Filistin ralbawi rak chuak tikah Israel ralkap chungin chuak ve ding an si. Siangpahrang maw chuak lai maw, ralbawi maw chuak lai maw? An bochan bikmi ralkap pakhat a ṭhawng bik an timi kha chuahpi ve ding si ko. An chuak kho lo. A ruang cu zeidang tampi si lo, an ṭih khi si ko. Samuel ukhannak dal 17 caang 11 kan rel ahcun Saul le a ralkap hna nih hi Goliath kong an theih tikah an lung a dong, an ngaih a chia a ti. Lungdong le ngaihchiat hi a pahnih fonh lo hmanh ah a za ka timi si. Pakhat hmanh khi a za tawn. Lungdong pakhat hmanh khi cei lak in tuar a fawite. Ngaihchiat pakhat hmanh khi cei lak tein tuar khawh si. Vanchiat ngaingai si lai holh in kan chim a si ahcun. Raldo ding si sinak ah le Israel siangpahrang a si ṭung Saul kha. Sinak ah le Israel siangpahrang a si ṭung. Ralbawi si ṭung. Do dingmi ral Goliath a rak chuak tikah lungdongh si, ngaihchiat si. A fak taktak lai ti ka ruah. Lungdongh cu a ruang cu kan doh zong ah kan tei lai lo, sung cia cia kan si ti i hngalh tuk bia si cu. Ngaihchiat khi cu kan an dirhmun an sining a rawk lai dingmi kha tuak tikah ngaihchia kha si ve. Voikhat lawng si lo, Samuel ukhannak dal 17 caang 24 kan rel ṭhan tik zongah Israel miphun nih Goliath cu an hmuh tikah an zaam, an ṭih. Ahohmanh an ngam lo. Siangpahrang chuah ding caan ah a chuak ti lo. Ralbawi chuak ding caan ah a chuak ti lo. Cu lio i rak chuakmi cu David khi si. David cu ralbawi zong si lo. Siangpahrang cu hlat tuk i ralkap zong si lo, ralbawi cu chim loin. Cu thil kongah David le Saul an sining ah le hika zawn te ah kan tuanbia kan nunnak ah a bik in Laimi le Khrihfa nifatin kan nunnak ah kan miphun le kan ram kan Khrihfabu kan nunnak ah Bawipa nih a kan kalpimi lam ah hin Bawipa he kan kal lo ahcun ti hi ruah ṭhan ding in ka duhmi si fawn. A taktak ahcun Israel miphun hna Egypt ram in chuah a si tikah Pathian nih Moses hmang in a chuahpi hna. Khuaruahhar thil tampi a tuah. An tihal caan ah ti a pek hna. An rawlṭam caan ah an pawṭam caan ah chang a pek hna. Ni a linh tikah minmei in kalpi ti si. Khua mui tikah meiceu in kalpi ti si. Asinain caan tampi ah an nun a har tikah Bawipa sinah an zai, an phun. An nun a nuamh tikah Pathian an philh, duhning paoh in an nung. Israel miphun an tuanbia tampi Baibal ah hmuh khawh si. Amah belte Laimi zong hi cu tluk kan i, kan i dang lem lai lo tiah ka ruah. Laimi le Israel hi kan i hlat tuk rua lo ka ti. Kan hna te a ngam le kan daithlang. Laiholh ah khin hnangam le daithlang hi a dangdang si ko nain kan nunnak ah cun aa rak i daih taktak. Kan hna ngam paoh kan daithlang. Hnangam le daithlang hi zeihmanh aa pehtlai ding khi a si lem lo nain kan sining ahcun a si pah ko rua. Kan nun a har si le Pathian sinah kan vun kan vuivai. Kan hruaitu hna cungah kan vuivai. Kan zai, kan phun. Kan nun a nuamh si le zeizong vialte kan philh. Mah duh paoh kan nung, kan daithlang. Israel miphun cu bantuk ve an si ve. Kan i dannak belte cu Israel cu an sining an tuanbia kha Baibal ca khin tam lak te ṭial si, an kong kha rel khawh si, hngalh khawh si. Laimi kan kong belte hi ṭial a rak si lem lo tikah vanchiat maw vanṭhat maw thei hlah. Chim awk tam hi kan thei lem lo, kan philh lengmang i kan i dan tuk lo caan tampi a um. Chim duhmi cu cuti an kal i Israel. Israel miphun nih an pawngkam ram an zoh tikah miphun dang hna nih siangpahrang an nei, ramdang hna nih siangpahrang an nei, ziah kannih Israel miphun siangpahrang kan nei ve lo ti hi an buaipi cang. Zeiruangah siangpahrang kan nei ve lo? Mi vial an nei si. Kan pawngkam ah ramdang hna siangpahrang an nei ko, miphun dang hna siangpahrang an nei ko. Zeiruangah kanmah miphun siangpahrang kan nei ve lo? Bawipa Pathian sinah hal ka hal piak kan hal piak tuah siangpahrang kan herh ve ti si. Siangpahrang kan herh tiah Pathian sinah a halmi kha a haltu kha Israel miphun an si. Samuel a lungrawk ngaingai. Asinain Pathian sinah a chim tikah Samuel ukhatnak dal riat ah siseh, dal kua ah siseh, hi dal pahnih kan rel ahkhin cuka zongah a fiang ko. Keimah hi nan siangpahrang ka si ko tiah Pathian nih a ti zongah an duh hlei lo. Siangpahrang kan herh ve ti si. Kan herh ti si ko. Caan tampi ah duhmi kha herh ah ruah khawh a si ve tinak cu herhmi tu kha duh thiam ṭung loin duhmi paoh kha herh ah rak ruah khawh a si ve a si ve fawn. Kan herh ko an ti. Bawipa Pathian nih profet Samuel sinah a chimmi cu Samuel ukhatnak dal riat caang sarihnak ah Israel mi nih siangpahrang kan herh an timi hi nangmah an in hlawtmi zong si hlei lo. Keimah Egypt ram in a chuahpitu keimah Pathian keimah an siangpahrang a simi keimah an ka hlawtmi si ko. A tawinak in kan chim lai i dal kua kan rel a si ahcun kha a si ahcun Saul kha Saul kha Israel mi hruaitu hna ca siangpahrang ah chiti na thuh lai chiti na toih lai chiti na thuh lai tiah Saul cu aa dawh ngaingaimi si ti si. A pumrua zong a ṭha ngaingai. A liang cungah ahohmanh an phan lo ti si. Mi lu cungah lukhat a cuangmi pa si. Cuti a sang deuh kan ti tikah vei leng nawn mi sang thingkheng phun kha chim duhmi si lem lo. A ṭhawng, a zaang, a sang, Aa dawh, a fim tinak si. Israel miphun nih siangpahrang kan duh, kan herh tiah Pathian an hal i keimah hi nan siangpahrang ka si ko a ti zong an duh lo. An zapi nih an duh lo. Tu lio Lai holh in kan chim a si ahcun a mya tabaw duh si. Zapi lungtling tein an duhmi si. Zapi lungtling tein an duhmi si. Zapi lungtling tein an halmi si. Pathian sinah. Nan Pathian nih cun a rak duh lo. Cuka zawn te i a biapi ngaingaimi cu zapi nih kan duh paoh ah khin Pathian nih a duh cu si hlei a si rua lo. Zapi nih kan duhmi hi Pathian duhmi zong a si kho i zapi nih kan duh ko natein Pathian nih duh lo zong a si khomi a si. Zapi nih duh paoh ah Pathian nih duh lo tinak cu si hlei lo. Tlawm deuh paoh ah hmaan ti phun i um ding zong si hlei lo. Tam deuh zong ah hmaan a si thlu hlei lo tinak si. Pathian nih lam a kan hruai, caan a kan pek. Kan Laimi kan tuanbia tete ah hawi kan hngar i mi kan hngar i zeitin maw kan um caan zongah Bawipa nih kan caah a ṭha bik in khua a khan. Har tuk kan ti caan zongah Pathian nih lam a kan hruai ko i amah belte hika zawn te ah zapi lungtling tein an halmi cu Bawipa nih a duh piak lomi hna kha an halmi si ve. Le cuka zawn te ah kan ram aa thleng thluahmah ve tikah A bik in Laimi Khrihfabu nih cunakin bi deuh in ka chim a si ahcun Laimi Baptist Khrihfabu nih Theology a hmaanmi pakhat kan chuahpi ding ah hin democracy kha hman awk a ṭha hlei lo ti kha cu a fiang. Democracy cu democracy si ve ko. Theology cu theology si ve ko. Pathian bia cu Pathian bia si ko. Mipi duhnak cu mipi duhnak si ko. Pathian duhnak hi mizapi nih rak duh caan a um i mi tlawmte lawng nih rak duh caan a um kho. Mi tlawm mi tampi nih duh ruangah Pathian duhnak a si caan a um i mi tampi nih kan duh ko bu ah Pathian duhnak a si lomi thil tampi a um kho ti kha a fiang. An zapi nih an duhmi le an herhmi an halmi cu siangpahrang si i Bawipa nih a duhpiak lomi hna cu cu siangpahrang pek a si. Asinain an hal tuk tikah a senh hna. Bawipa nih a siang. A duhpiakmi hna a si lo, asinain a siang. Pathian sinah thla kan cam tikah kan duhmi kan hal kha kan hal ding si ko. Kan duhmi kan ngahnak in a biapi deuhmi cu a duhmi kan hngalh khawh kha a biapi deuh. Pathian sinah thla kan cam tikah Laimi Khrihfa nih Bawipa sinah thla kan cam tikah zeidah kan duh ti i kan duhmi kan hal tikah kan duhmi kan ngah cu a ṭha ko. Cunak in a ṭha deuhmi cu Bawipa duhmi kan hngalh khawh kha kan thlacamnak ah a biapi bik si. Bawipa duhnak hngalh ṭung lo le duh ṭung loin kan duhnak lawng kan hal tuk ahcun zeimaw caan ah Bawipa nih a kan sianh caan a um. A kan sianh caan um. Israel miphun Bawipa nih a duh piak hna lonak in an duh tuk i an hal tuk tikah Bawipa nih a sianh hna caan tampi a um. A fiangmi cu Bawipa nih a kan duhpiakmi lam ah cun thluachuah a um i Bawipa nih a kan siatmi lam ah cun cawnnak cu a um ve. Mirang holh te ka lak a si ahcun lesson. Bawipa nih a kan siatmi lam ah cun lesson cu tampi a um ve. Cawn awk cu tampi a um ve. Bawipa nih a kan duhpiakmi lam ah cun thluachuah tampi a um ve. Israel mi nih an duh cu si kaw, a mia tabaw tu in an hal i Pathian nih a si le ti kha thuh ko ne Saul kha. Siangpahrang an neih tikah zei bantuk a si lai timi kha chim cia hna. Cun chiti thuh piak fawn Saul kha chiti a thuh. Anointed, appointed, Bawipa nih a siang ko, Bawipa nih chiti a thuh ko. Asinain Bawipa nih a duhpiakmi a si hlei lo. Bawipa nih a thimpiakmi a si hlei lo. Cucu vawlei pawngkam an zoh i miphun dang nih siangpahrang an nei ko, ramdang nih siangpahrang an nei ko, zeiruang kan neih ve lo ti i Pathian nih zeidah kan duhpiak ti i Pathian zohnak in pawngkam zoh in khua an khanmi kha a hrampi ah a palhmi si. Mi cu khati khan an um ve ko, khati khan an si ve ko ti i hnu le hmai ke le vorh pawngkam zoh i vawlei zoh i khua an khan i lam a kan hruaitu, thaw kan chuahtu, Egypt ram in a kan chuahpitu Pathian nih zeidah a kan duhpiak timi nakin vawlei cung an pawngkam umtuning lawng kha an zoh i an duhmi an thim vemi kha cuka zawn te si. An thim vemi, an duh vemi, an lakah a ṭhawng bik, a fim bik, aa dawh bik, raldo thiam bik, ralbawi sang bik, siangpahrang an timi Saul cu vawlei ral, Filistin ral an hmai ah a chuak tikah a chuak ngam ti lo. A chuak ngam ti lo. Zeicahtiah vawlei sining zoh i vawlei duhnak lawngin zoh i comi pa cu vawlei sinak in a ṭhawng deuhmi Goliath, vawlei sinak in a ngan deuhmi Goliath, vawlei sinak ah a sang deuhmi Goliath an hmaika a chuak tikah Saul a chuak ngam ti lo. Saul hmanh a chuak ngam lo ahcun ralkap dang cu pakhat hmanh an chuak ngam ti lo. Ahohmanh an chuak ngam ti lo. Goliath nih khin atu le tu a chuah hnawh hna. A ngam ngam rak chuak u. A ṭhawng bikmi rak chuak seh. A ngan bikmi rak chuak seh ti si ko. Cu lio ah David cu ralbawi zong a si lo, ralkap zong a si lomi David kha cuka hmun ah a va kal ve. Amah belte hika zawn te ah hi raldohnak ah David a kal hlan ah Bawipa Pathian nih Israel siangpahrang caah chiti a thuh cang timi belte khi cu philh lo ding si. Ralkap zong a si lo, ralbawi zong a si lo, siangpahrang zong a si lo. Asinatein Goliath ral doh dingah ral hmai ah Goliath sinah a phak hlan ah tuan deuh ah Pathian nih profet Samuel hmangin Israel siangpahrang caah Bawipa nih chiti a thuh cang timi belte cu philh lo ding a si. Pathian nih chiti a thuh le cangka in siangpahrang cu a ṭuan lo. Laimi hi cu ṭuan colh kan duh cu. Chiti thuh siselaw a thuh le cangka bak i ṭuan colh kan duh ko lai dah ka ti Laimi kan duh ning. Keimah ruah ning si aw a palh kho palh lo kho. A zeizong vialte khi a rannak le a tawinak in kan duh dih ko cu. Si kho selaw camibuai han phit lo awng hna khi siselaw kan duh lai hna. A va thiam lo si ko. Kan pianthar tik zong ah cucu si. Laimi cu Laimi Khrihfa cu kan pianthar bak ah michimh kan duh cang. Kan pianthar ka bak kan michimh kan duh cang. Kan pianthar kha kan hrinthar kan nunka te si i Bawipa Pathian Pathian thlarau lamhruainak in nun a ṭhang dingmi cawn ding tampi kan nei timi kha kan tuak ti lo. Kan pianthar bak kha hrinthar kan si kha naute kan si kha tangcheu kan si kha kan tuak ti lo. Kan pianthar bak kha boih ngah tuk kan tuan. Pianthar bak ahcun professor tuan kan i ti. Cawnpiak le chimhhrin rumro kan i ti. A ran kan duh tuk ning hi ka chim duhmi a si. Le pianthar bak kha a donghnak hi kan ruat tikah ṭhan dingmi lam ah kan ruat ti lo. A donghnak kan ruat tikah cun kan pianthar ka i kan chim ciammam phungchim cawnpiaknak kan tuah tikah kan chim bikmi cu kan pianthar hlan kong lawng te a si. Cu lio ah cun maticun zu ka rak ding hei ti bantuk, cutluk cun ka rak sual hei ti bantuk, cuticun ka um, maticun ka um ti i kan pianthar hlan kong kha tampi kan chim. Zeicahtiah kan pianthar hnu kong kha chim awk tampi kan nei lo cu. Kan pianthar hnu kong kha chim awk zeihmanh kan nei rih lo. Kan pianthar hnu Pathian nih kan nunnak ah zeitindah rian a ṭuan i vawlei nunning ah zeitindah kan ṭhan ning a si i thlarau lei ah zeitindah kan ṭhan ning a si i Pathian bia ah zeitindah kan ṭhan ning si ti i pianthar hnu i chim awk zeihmanh tampi a um rih lo tikah pianthar cangka bakin chim le re kan i tim tikah pianthar hlan kong lawng te kha chim peng hau. Pianthar hlan kong chim a dih ahcun chim awk um ti lo i a dih bak ve. Maticun ka piangthar ti dih kha hau. Na chim duhmi cu khakha cu lam ka va pial ta i si. Tlawmpal lam pawng ka va kal ta. David khi chiti thuh le cangka in siangpahrang a ṭuan hlei lo. Amah le caan te um. Caan tampi Pathian nih khua kan khan tikah a caan te a um. Bible holh ah Chronos timi hi chronological kan ti Mirang holh in Greek holh in chronos ti caan a si ve ko. Nazi bantuk, piatkhating bantuk, ni a lut a chuak i a lut i zing le zan, chun le zan hi ti bantuk i amah kal tein a kalmi kha chronos kan ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in caan timi a dang pakhat a um. Kairos ti si. Kairos. Kairos hi cu Nazi he aa saimi si lem lo. Piatkhating he aa saimi si lem lo. Bawipa nih aa tinh ning tein khua a khanmi caan a si. Cu caan cu a phak ding kha si. David kha thlakhat a rauh hnu ah ti kha si hlei lo. Kum khat a rauh hnu ah ti kha si hlei lo. Chiti toih thu le cangka in siangpahrang a ṭuan hlei lo. Asinatein cu lam ah Bawipa nih caan a chiahpiakmi a um. Cu caan te cu a phan. Goliath ralbawipa hmaiah David keimah ka kal lai. Saul sinah cuticun an ti i Saul nih a si kho lai lo. David sinah na si kho lai lo. Goliath cu a nun chung vialte ralkap a ṭuanmi si i nang cu tlangval te na si na tei lai lo. Goliath hi a nun chung vialte ralbawi ṭuan si kaw ka lungthli tein ka hei ruat i Kawlram hna khi siseh law zeital a dang zong a ṭuan ve hnga ka hei ti cu. Nun chung vialte ralbawi ṭuan cu sau ngaingai cu. Na tei lai lo. Saul cu vawlei sinak lawng an zoh i an duhmi Bawipa nih chiti a thuhpiak ko hna, a serh ko hna, asinain anmah duhmi si kaw vawlei sining lawng in khua a cuan ve. Goliath cu ralbawi nganpi, ralbawi ngan taktak a si, na tei lai lo, nangmah nih cun. Vawlei hmuhnak vial lawng ahcun David cu tlangval te si ve tak. David nih a timi kha Samuel ukhatnak dal 17 caang 33 hnu kan zoh tikah David nih siangpahrang pa ka pa tuu ka khal tikah chiandeih hna, vom hna, ka tuu an rak zuan hnawh, an rak seh tikah ka thah ko hna, ka tlaih ko hna. Ka thah ko hna, ka tei ko hna, ka chim pakhat. A nunnak ah a cang taktakmi thil a nunnak i a tonmi kong kha a chim. Theology kan timi zong hi a va niam ah, a va sang ah, a va thuk ah, a va puan ah, mi nih an uar ah, uar lo ah, Theology kan ti hi Pathian he nun kan i hrawmnak hi kan hmuh kan tonmi kong kha Pathian he kan i pehtlaihnak kong kan chimrelmi kha theology cu si ve. A hmuh tonmi kha chim. Ka tei ko a ti. Amah belte cuti a teinak kong kha a chim ṭhan tikah 36 in 37 Samuel ukhatnak dal 17 caang 36 37 kan rel tikah A timi cu vom tin le chinteih tin chungin a ka khamhtu, a ka luattertu Pathian nih cun hi Filistin mipa kut chung chung zongin a ka luatter ko lai. A luattertu hodah a si ti kha David nih a fiang. Chiandeih kut chungin, tin chungin, vom tin chungin a luattertu le a khamtu le chiandeih le vom a teitertu kha hodah a si ti kha David nih a fiang. Vom tin le chiandeih tin chungin a ka khamtu, a ka luattertu Pathian nih hi Filistin pa kut chungin a ka luatter ko lai. Cu nih a fiantermi cu David nih Goliath a ngamhnak hi amah a ṭhawn ruangah a ngamhmi si hlei lo. Amah a thil ti khawhnak lawng ruang i a ngamhmi si lo. Teitu Pathian nih lam a hruaimi a sinak a nun ai fiang. Luattertu khamhtu Pathian nih a umpimi a nun a fiang. Israel Pathian a simi Pathian nih a nunnak ah lam a hruai ning a fiang tikah hi mipa kut chungin Bawipa nih a ka luatter lai i Israel mi vialte zong hi mipa kut chungin Bawipa nih a luatter ko lai ti hi a ruahchanmi si. A nun nih a hngalhmi si, a tonmi si, a ruahnak le a zumhnak nih fek tein a tlaihmi si fawn. Goliath a ngamhnak hi a thiamnak bik ruang a si lem lo. A ṭhawnnak ruang a si bik thei lo. Cu tikah Kawl Saul nih a timi cu a si ahcun na kai na, na kal lai te cuti a si ahcun a ti. Asinain a luchin thir dar luchin kha a chinter i amah Saul i ralbawi angki thir ngaphaw kan ti maw dar ngaphaw kan ti maw Thir angki pi kha a hruhter i nam kha a pek i Kal aa timi David ka kal kho ti lo. Ka thiam lai. Hi ka zawn te ah langhter ka duhmi pakhat a um. Saul a ruah ning ahcun ral doh ding ahcun amah bantuk ralbawi si a hau tiah a ruah. Ral tei ding ahcun ralthuam amah bantukin thir angki pi hruk i ral doh kha pungsan kan ti lai cu Saul he i lawh kha a biapi tiah a ruah. Pathian nih kan nunnak ah a kan hman tikah mi he kan i lawh kha a biapimi si lo. Kanmah sining tein Bawipa nih tutan Bible Conference kan i cawnpiaknak zongah a hmasa bik i kan chimmi cu sinak taktak kan ti tikah Pathian nih pakhat cio pakhat cio a kan ser tikah a kan tinhpiakmi a um, a kan duhpiakmi a um, a kan pekmi a um. Kan sinak te a um. Mi he kan i lawh kha Pathian hman kan sinak caah a biapi bik si lo. Cunakin a kan timh ning tein, a kan duhpiak ning tein Bawipa nih a kan ser ning te i si tu kha Pathian nih khuaruahhar a hman khawhnak dingah a biapi deuhmi si. David nih angki vialte a phoih ṭhan dih. A lang ngaimi cu Goliath tei dingah hin Saul bantuk muisam si a hau lo. Pathian bochan a hau i Pathian umpi tu kha herh deuh ti kha fiang. Saul bantuk pi ralbawi muisam pi cuan kha a biapi bik si hlei lo. Saul he i lawh kha a biapi bik si lo. Pathian tinhmi David taktak a si kha biapi deuh. True self tiah ka ti lengmang i saya te nih an ka chimh ṭhanmi cu Zion lei i nu le cheukhat nih cun true seh false seh tiah an ti ti si. True seh ka timi cu si lo, true self kan timi si. Sinak taktak David nih Saul bantuk pungsan, Saul bantuk muisam si ding in Saul nih aa tinh ko nain David nih hihi ka sining a si lo ti a phoih ṭhan dih. Amah sining tein a tlaih tawn tawnmi ṭhiangṭhunh te kha a lak ṭhan. Tuukhal a si bantuk tein lungher cheh te kha a lak ṭhan. A neih thiammi te a si. Bawipa pekmi a si. Lungmil tete panga a lak ṭhan. Hika zawn ah hin Bible hrenhfiah cheukhat nih cun David hi lungcheh den hi a thiam tuk tiah an hei chim tawn i David zong a thiam ko. David chan ah tuukhal vialte nih lungcheh den cu lungher cheh cu lungher den kan ti maw? Lungher cheh kan ti maw ka thei ti lo. A biafang kha ka rel zong ah khan a tlau lengmang. Lungchehnak kuahli cu si lo. Kuahli khi cu kawl ta si. Lungcheh kha a neih ciami si. Thiangthut thiangthut kha a neih ciami si. Lung tete kha lak ṭhan. David bantukin midang zong an thiammi si ko mah kha. David amah lawng nih thiammi si lo. Nain David nih a sinak te kha aa tlaih ṭhan i a timi cu tunai i tuan ah ka relmi David nih cun Filistin mipa cu aa thawh i, Nang nih cun vainam le fei nganpi le fei nganpi he na ka chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian na zomhtaihmi min khan kan chuahhnawh. A lak ṭhanmi cu thiangṭhunh si ko, lungher deng si ko, lung tete si ko. Nain a kal hnawhchannak a ruang cu Goliath nih a zomhtaihmi David teinak a petu, luatnak a petu Pathian min in a kal hnawh. Pathian ṭhawnnak bochan in a kal hnawh. Pathian he a kal hnawh timi kha a fiang. David nih Goliath a ngamhnak hi a ṭhawnnak aa bochanmi si hlei lo. A thiamnak a bochanmi si hlei lo. Amah belte cu bantuk ṭhiamṭhiam in David nih Goliath a fuh tikah Saul bantuk piin aa sersiam hlei lo. Saul bantukin aa timlam hlei lo. Zeicahtiah Saul a si lo. David a si. Pathian thimmi David si. Minung lawng nih thimmi a si lo. Pathian hrimhrim zong nih a thim vemi David si. Laimi Khrihfa Laimi nihin kan chan conference ah kan i ceih lengmang bantuk khan nihin Laimi Khrihfa le Laimi kan chan ah kan caan ah kan hmaika ah a dirmi Goliath cu a ngan ngaingai. Laimi ruangrai in chim ahcun kan hmaika a dirmi kan ralpa hi a ngan taktak. Laimi fimnak lawng in tuak ahcun Laimi fimnak lawng nih cun kan tei lai lo. Kan hmaika a kan dirhnawhmi kan hmailei ah kan hmaika ah a kan dirhnawhmi kan ralpa hi Laimi kan minung sinak in kan zoh ahcun a ngan taktak. Kan tei khawh ding phun a si bal lo. Kan miphun kongah kan hmaika a dirmi Goliath chanthar Goliath hi a ngan taktak. Lai miphun nih minung kan sinak lawng in cun kan tei bal lai lo. Sipuai kan zoh zongah kan hmaika a kan dirhnawhmi chanthar Goliath sipuai hi cu Laimi sipuai hi cun kan chei bal lai lo. Laimi minung kan sinak, vawlei minung kan sinak lawng nih cun a chei bal lai lo. Laimi kan biaknak, kan zumhnak le kan biaknak zongah kan hmaika a dirmi chanthar biaknak Goliath kan hmaika a dirmi kha Laimi kan caah cun a ngan taktak. Kan tei khawh ding a har ngaingai. Kanmah fimnak lawng, kanmah ṭhawnnak lawng, kanmah thiamnak lawng, kanmah rumnak lawng kan i bochan ahcun kan tei hrimhrim lai lo. A zeiti lei hmanh kan tei lai lo. Bawipa nih a kan telpi lo ahcun Laimi nih cu Goliath cu kan tei lai lo. Chanthar Goliath Kan hmaika a dirmi Pinya i kongah, Sibuai i kongah, Lunyu i kongah, Nengai i kongah kan hmaika a dirmi chanthar nihin Laimi a kan zuamcawhmi kan hmaika a dirmi Goliath kha kan minung fimnak lawngin, kan minung ṭhawnnak lawngin, kan minung rumnak lawngin, kan minung thiamnak lawngin Laimi kan tei nemmam lai lo, kan tei bal lai lo. Bawipa nih a kan umpi lo ahcun, Bawipa ṭhawnnak in kan pah lo ahcun, pumpak kan nunnak ah kan hmaika chanthar Goliath a ṭhawng ngaingai. Kan innchungkhar caah chanthar Goliath a thawng a ṭhawng ngaingai. Kan Khrihfabu caah chanthar Goliath a ṭhawng ngaingai. Kan miphun kan ram caah chanthar Goliath a ṭhawng ngaingai. Luatnak le teinak a kan petu Chinteih tinchung le Vomtin chungin a kan luattertu Pathian he kan kal lo ahcun cu ral kha Laimi nih kan tei lai lo. Kan tei lai lo. Asinain nihin ah Laimi thluachuah tampi kan hmuhnak hi thluachuah kan thim ruangah a si lo. Thluachuah neitu Pathian kan pu kan pi hna nih an thim caah a si. Nihin ah Laimi nih fimnak kan co venak hi fimnak kan rak thim ruangah a si lo. Fimnak thluachuah petu Pathian kan pu kan pi kan nu kan pa hna nih an rak thim caah a si. Nihin ah fimnak lawng kan thim i, thiamnak lawng kan thim i, rumnak lawng kan thim i, ṭhawnnak lawng kan thim i, Pathian kan kaltak ahcun kan hmaika a kan dirhnawhmi chanthar Goliath hmai ah kan suk ko lai. Asinain Bawipa he kan kal ahcun teitu Pathian, ṭhawnnak Pathian Bawipa he kan kal ahcun zei bantuk a ṭhawngmi kan chanthar Goliath zong kha Bawipa ṭhawnnak le Bawipa teinak thawng in kan hmaika ah tei a si ko lai. Bawipa he kan kal kha kan Khrihfabu caah, kan miphun caah, kan chungkhar caah, kan pumpak caah Bawipa he kan kal kha kan nunnak ah a biapi bik si ko. Kan zapi ca Pathian thluachuah rak kan pek ko seh.